Нэһилиэк бастакы оҕотун аата үйэлэргэ сирдиир сулус. Аллара Халыма оройуонун оҕо аатынан ааттаммыт Андрюшкина бөһүөлэгэ төрүттэммитэ 75 сыла бэлиэтэнэр. Аан бастакы дьиэ бу сиргэ 1941 сыллаахха дьэндэйбитэ. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэргэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Бу туһунан Александра Хабычарова материала. Алеринскай туундараҕа 75 сылынара өттүгэр Андрюшкина төрүттэнэр. Ол гынан 1941 сыллаахха манна аан бастакы дьиэ тутуллар. Андрей диэн сүрэхтэнэн маҥнайгы оҕо күн сирин көрөр. Правительство уурааҕынан көһө значит, туундараҕа көһө сылдьар үлэһиттэри значит, олохтоох дьиэлээһин программатын быһыытынан тутуу барта. Онон уонна бу Эндүүскэ бөһүөлэгин уопсайынан образцово-показательнай благоустроеннай бөһүөлэк быһыытынан тутан саҕалаабыттара. Ити курдук туундара ортотугар Алаһый эбэрдүгэр турар сэттэ сүүстэн тахса нэһилиэнньэлээх Алеринскай суптуулга күн бүгүн юкагир, эбээн, чукча, нуучча, саха омук биир ыал буолан эйэ-дэмнээхтик олороллор, төрүт дьарыктарын өрө тутан таба иитэллэр, балыктыыллар, бултууллар. Икки родовой общиналаахпыт. СПК Алеринский диэн, онно кочевая родовщина, родовая община Гулдикан диэн. Вот. Барта бүгүҥҥү турукпутунан 5 тыһыынча курдук табалаахпыт. Кыстыкпыт кыра сүтүктээх да буоллартан тэҥ ааһан эрэр. Табабыт ахсаан хайдар элбэтиэхпит этэ буолан, хайдар аргыйаҕайдык товарный производствоға да көһүөхпүт этэ диэн планнаахпыт. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэр икки күн устата бардылар. Ол курдук табанан сүүрдүү, чуум хаһаайкаларын күрэхтэрэ, өбүгэ таҥаһын көрүү, ырыа һээдьэ. Онтон да атын тэрээһиннэр олохтоохтору ыалдьыттары дьиҥ-чахчы атын турукка киллэрдилэр. Как обычно, икки табанна кытынным. Аҕыс сыарҕа Биир барыыга 10 километров. А так, общая 20 километров. Айында айстахпын сэр амаллын ахалла. Онну калын сөп. Атахпынан тута-тута айыннаатым. Кэллэ, кэллэ, Бу күннэргэ олохтоохтор үөрүүнэн туолбут харахтара, көх-нэм кэпсэтиилэрэ омук быһыытынан киэн туттууну кэпсииллэр, кэлэр кэм кэрэ кэскилигэр эрэли сэһэргииллэр. Итиэннэ Яранга сылаас тыына хаһан да уостуо суоҕар эрэл кыымын саҕаллар. Александра Хабчарова, Саха телевидениетэ, Андрюшкина, Орто Халыма.